Ministru Justisa hateten seidauk iha konkluzaun ruma ba desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'ebé suspende juís na'in-haat. Iha semana kotuk, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál hasai desizaun ida aplika suspensaun ba juís na'in-haat iha Tribunál Rekursu, hanesan juís Deolindo dos Santos, juíza Jacinta Correia, juís Duarte Tilman no juíza Ana Tércia Gusmão. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, nia kontinua akompaña situasaun sira iha Tribunál Rekursu, no mós daudaun ne'e kona-ba desizaun husi Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'ebé suspende juís konselleiru na'in-haat iha Tribunál Rekursu. Tuir governante ne'e, nia seidauk bele foti konkluzaun ruma ba desizaun, maibé nia respeita nafatin kualkér desizaun husi Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nian. Hanesan membru governu iha setór justisa ninian, ha'u akompaña hela. Halo nafatin akompañamentu ida besik liu, hodi haree sasán sira-ne'e. Konsellu Superiór, hanesan ita-boot sira hatene muito bem, Konsellu Superiór Majistratura Judisiais ninian, ne'e hanesan konsellu ida órgaun konstitusionál, órgaun deliberativu, órgaun normativu ida ne'ebé konstituídu iha ne'ebá, sira-nia vogál mai husi instituisaun Estadu ninian, husi Prezidénsia, Parlamentu, Governu rasik. I horisehik mós ha'u ko'alia ona uitoan, dada lia uitoan ho vogál ne'ebé reprezenta governu, liuliu de Profesór Doutór Alexandre Corte-Real, ko'alia uitoan kona-ba situasaun ida-ne'e. Por detalle, ha'u seidauk bele foti konkluzaun ida, maibé respeitu nafatin ba iha Konsellu Superiór ninia desizaun. Husi prosesu sira-ne'e la'o, nia preenxe trámite sira-ne'e para ita bele halo suspensaun ou la halo suspensaun, Konsellu iha ninia konsiénsia rasik. Maibé, por enkuantu, hanesan membru responsavel, membru governu responsavel ba setór justisa, ha'u akompaña besik loos, i ha'u tenke informa buat hotu-hotu ne'ebé mak ha'u iha, ida ne'ebé mak bele natoon ba ha'u, hela ho ha'u, ida ne'ebé mak la natoon ba ha'u atu hela ho ha'u-nia superiór, entaun tenke transmite. Ministru Justisa afirma, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál iha nia razaun hodi fó sansaun ba juís na'in-haat ne'e, nune'e nia hein katak Prezidente Tribunál Rekursu sei fó esklaresimentu ba desizaun ne'e. Ha'u halo hela akompañamentu ba ida-ne'ebá. I ha'u hein katak Prezidente rasik sei halo esklaresimentu ida detalle, Prezidente Tribunál de Rekursu mak sei bele fó esplikasaun, tanba sá maka Konsellu Superiór Majistratura iha ninia reuniaun halo desizaun hodi halo suspensaun ba iha juízes konselleiru na'in-haat iha Tribunál Rekursu ninian. Pode ser sira iha nia fundamentu rasik, motivasaun tanba sá, sira iha ninia motivasaun rasik. Antes ne'e, Prezidente Asosiasaun Majistratura Judisiál Timor-Leste, Antoninho Gonçalves, kestiona desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nian, no alega katak deliberasaun ne'e la tuir regra no andamentu prosesu no viola estatutu Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Aderto Ximenes, Juliana Maria, GMN.